Sekretáriu Estadu Igualdade entrega motorizada unidade 36 ba pontu fokál iha postu administrativu sira. Serimónia distribuisaun motorizada ne'e rasik realiza iha edifísiu CI Caicoli, Dili, tersa-feira, loron 4 fulan Maiu tinan ne'e. Sekretáriu Estadu Igualdade, Elvina Souza de Carvalho hateten, distribuisaun motorizada ba pontu fokál sira-ne'e hodi fasilita sira-nia servisu, tanba knaar ne'ebé sira hala'o importante tebes. Fasilidade servisu, hetan transporte atu bele fasilita ita-boot sira halo servisu. Knaar, ita-boot sira hatene katak ita-boot sira knaar importante tebes. Focal point CI knaar importante tebes ita-boot sira servisu. Ita-boot sira hatene rasik ita-boot sira papél. Ho transporte ne'ebé maka sei distribui ba ita-boot sira, la iha ona razaun para ita-boot sira atu la akompaña grupu sira ne'ebé maka sai benefisiáriu ba iha Fundu Transferénsia Públika. Motorizada ne'e fó ba ita-boot sira para servisu. Ne'e patrimóniu Estadu, ne'e sasán Estadu ne'e, uza tuir regra ne'ebé mak iha. Atu hatete de'it, bandu atu uza ba atividades pesoál, atividades privadu, ne'ebé maka la iha ligasaun ho servisu. Nune'e nia husu ba pontu fokál sira atu uza motorizada ne'e tuir regra ne'ebé iha, no labele uza ba servisu pesoál ka privadu, tanba ne'e patrimóniu Estadu nian. Iha sorin seluk, pontu fokál CI Administrativu Fatumea, Munisípiu Covalima, Julius Henrique Amaral promete sei kumpre regra Estadu nian, hodi kuidadu motorizada ne'ebé Estadu entrega, hodi fasilita sira-nia servisu iha terrenu. Ne'e ida-ne'e mak regras. Depois, ita tenke kumpre regras Estadu nian, tanba sasán ne'ebé ita uza, ida-ne'e patrimóniu Estadu. Entaun ita tenke kumpre saida maka regras Estadu ne'ebé fó sai ona mai ami pontu fokál sira ne'ebé maka foin lalais simu transporte ne'ebé atu fasilita ami-nia servisu. Ida-ne'e fasilita tebes ami, tanba ita haree distánsia, kondisaun ba estrada iha postu sira, ho hanoin ida-ne'e, ho transporte ida-ne'e bele fasilita ona ami-nia servisu atu la'o di'ak liután iha postu sira. Atividades barak liu ne'ebé ami halo maka hakbiit feto iha ekonomia, ne'ebé ami halo monitorizasaun ba grupu benefisiáriu sira ne'ebé maka hetan fundus transferénsia públika husi Sekretáriu Estadu Igualdade ba Jéneru. Nia afirma, atividade ne'ebé sira halo iha postu mak hakbiit feto iha ekonomia, hodi halo monitorizasaun ba grupu benefisiáriu sira ne'ebé hetan fundu transferénsia públiku husi Sekretáriu Estadu Igualdade nian. Enkuantu totál motorizada ne'ebé Sekretáriu Estadu Igualdade entrega, hamutuk 36 ba pontu fokál postu administrativu na'in 36, kompostu husi feto na'in 15 no mane na'in 21. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.